Takulandirani program ino ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television TTV. Lero program ino mukhale ndine Pilirani Kachinziri yemwe ndi mkonzi ndi mulutsi komanso program ino ndachitadanga lodzacheza nda Minister of Sports and Youth amene watu ndi Aulemu Msungama. Ndiye mutakhala pamenepo timpeza mbiri kuchokera kwa Msungama pa nkhani yokhudza makamaka The Flames. Monga ndanena kaletu kuti program ino ya Sports Arena lero ndikhale ndikucheza ndi Honorable Ulemu Msungama. Honorable ndakulandirani program ino ya Sports Arena ino khala masuka ndithu. Zikomo kwambiri. Posa funa kutaya nthawi mwina mwache taona kunazo kuti ayi timu yathu ya The Flames ya mwina mwache patatha zaka almost 10 yapitanso ku Africa Cup of Nations kumene kuma finals amene akachitikire mu dziko lija la Cameroon. Inu nkhani imeneyi ngati government munayilandira bwanji? Ndinene choncho poyamba Pilirani kuti ife ngati government ngati boma ndifosangalala komanso nakoto kwambiri kunena kuti timu yathu The Flames yapanga qualify kupita ku Yaounde Cameroon kumene pamaiko ambiri amene tinawo mu Africa mwathu muno mbali inoiso makamaka SADC mwina ndi maiko atatu okha amene apanga qualify. Ndiye kuti pali Comoros, pali Zimbabwe komanso yathu Flames Malawi. Mavuto amene tadutsana nawo ambiri ngati dziko pa nkhani ya zamasewera pakandi chifukwa cha COVID ndi zina zotero mudziwa Malawi simasewera nkusewera komwe koma kuti ipange qualify ndi nkhani yonyaditsa kwambiri. Komanso pamwamba pa zonse ndimati ntero kunena kuti ndikachitatu Malawi chiyambireni kupanga qualify 1984, 2010 kuzabweranso ino 2022 imene ikakhala ya January. Timu ya The Flames ikufuna kuti ndithu itakonzekera bwino. Pali maganizo onenazo kuti mwina mwache timu imeneyi ifune about 1 billion Malawi kwacha kuti ipange ma preparations ake kuti ku Africa Cup of Nations finals ikaphulepo kanthu. Boma chinthu chimenechi mwachilandira mwa mtundu wanji ndipo mukuona kuti tsogolo lanu pa nkhani imeneyi ndi ya mtundu wanji? Zonadi padzana paja amene tinatenga ma player president farm Mr. Walter Nyamilandu Manda anafotokoza bwino kunena kuti timu ili konzekere amatchula ma figures pafunika 600 million pafunika 300 tingoti 1 billion imene kufunika kuti timu imene ikachite bwino. So ifeyo ngati boma ndifo konzeka nthawi zonse kuti tikhoza kuthandiza ndipo tikuyenera kutero ndithu. Komanso osati ife tokha munamva president akunena kuti yafika nthawi ija muja timachitira kale muja kuti tizithaso kugwirana manja ndi makampani kuthandizirapo chifukwa tonse ndife Malawi. Ndiye titenga ndithu njira yolongosoka bwinobwino kuti tionetsetse kunena kuti timu imeneyi isakhale ndi vuto lililonse pa nkhani ya zachuma. Koma ndimati ntero kunena kuti lilipo dongosolo limene Football Association of Malawi FAM imene yakutsatira pogwiranso ntchito ndi ife boma ngati Malawi National Council of Sports ayenera kuti akhalirane pasi kuunikirana bwinobwino kunena kuti kodi ndalama zimene zikufunikazo ndi zingati zikulowa pati. Chifukwa ngati boma limafuna tionetsetse kunena kuti ndalama imene tikufuna tithandize tiperekeyo ikupanga chani makamaka. Chifukwa mwina ma figures anangotchulidwa komano tiyenera kuti tidziwebe breakdown kuti ziwene okhala bwanji nkhani ngati zimenezo. So ndinene pano kunena kuti ngati boma ndifokonzeka tinalo nthambi yathu imene ili Malawi National Council of Sports imene tawuza kale kuti akhale pasi ndi Football Association of Malawi kukambirana kunena kuti tithandizane bwanji. Sindikudziwa zokuti ndalama imeneyi mwina mwache ikhoza kutuluka liti chifukwa chokuti tikaonetsetsa apa tikuona zokuti ma preparations omene afuna kuyambika pano kuti anthu akonzekere nthawi yabwino malingana ndi kuti mpikisano ulipo chaka cha mawachi. And tikaonetsetsa timu yathu ija ndikuone kunazo kuti ngakhale tapaka qualify kwabe mukhoza kutitsimikiza anthu unapena ndipena kuti it's not a strong team. Mwina mwake ndi timu imene inapita 2010 this one is the weakest, or even 1984 this one is the weakest, and timu indofuna zokuti ipange prepare bwinobwino. Mukhulupirira kuti mwina mwache dongosolo limeneli likhoza kuyambika liti kuti ndalama ziyambe kupita ku Flames ndi kuyamba kupanga ma preparations amene?
Choyamba ndinene choncho kuna kuti kukonzekera kwakulu kwenikweni kula kwa inu ake afamu kuti akonzeka bwanji kuti pokonzekera kupita ku Yaounde. Koma kudzera kuboma ngati kholo ndanena kale kuti ifenso ndokonzeka. Iyi an assignment imene ndinapereka tisanawinenso game kunena kuti tiyambire tupanga prepare chifukwa kumene tikupitaku tikhoza kupanga qualify. Tikapanga qualify sitifuna zinthu zoti mongodzidzimutsidwa. Panopa tinaye chungamo timu yapangadi qualify. Koma ndinapempha kunena kuti famu ndi Malawi National Council of Sports akhalirane pasi. Malawi National Council of Sports ndimene kuyenera kufotokozera ine kapena unduna kunena kuti zimene tapeza ndi izi, thandizo limene tikhozofuna ndi ili. Moti ife titengere pamenepo kuthandiza. Ndiye sitinganeneza commitment iliyonse tisakudziwa kunena kuti kodi pa ground pali zotani ndi ziti zimene akufuna kuti athandizezo. Mwina nkutheka iwo ali nako kanga chepe ndikati kamene aponya kale kuti ambepo pokonzekera masewera amenewa. So mwachidule ndikhozo yankha choncho pilani kunena kuti ife ngati boma ndifokonzeka ndipo ndinanena kale right away kunena kuti yamba ndipo ndikukonzekera inuyo wafamu ndi Malawi National Council of Sports mukhalene pasi. Ndipo ndinamfunsa masiku apitawa mandiuza kunena kuti dongosolo limene lili nkati. Moti imene ndimapempha kwambiri ndiyoti mwina atapanga bemwa changu pamene mwanenera muja ngati boma silimagwira ntchito ngoti pompopompo ngati switch pasi mwayatsa magesi ayaka kapena ati ndalama zambochucha. Boma lili ndi kuthekera kuti likhoza kuthandiza the frames. Kodi ndikuti ndalama imeneyi izipita straight ku famu kapena ndalama imeneyi izidusa ku sports council ndimene zipereka ma bills. Pamene dongosolo lanu limayenda bwanji? Dongosolo lathu ndithu likuyenera kudutsa ku Malawi National Council of Sports. Sitikupita ku famu straight. Tikuyenera kupita ku Malawi National Council of Sports. Ndifake kuti ndimvetsetsa pilani manena kuti link yathu ya ifeyo ngati boma ndi Football Association of Malawi ikudzerabe ku Malawi National Council of Sports. Chifukwa chani? Malawi National Council of Sports ndi kholo la masewera onse mdziko lino. So muzaona kuli volleyball, kuli basketball, kuli draft, kuli ka Chelsea, masewera no sale yacha. Kholo limene limayenera kugwiritsidwa ntchito ndi Malawi National Council of Sports. Ndifake feri ya kanima issues kafuna kuthandiza ka palivuto linalilonse limene aliona nkhaniza masewera. Sitimapita straight kwa association ija timafunsa Malawi National Council of Sports kuti chuchitika ndi chani, kodi mupangapo chani. Chifukwa ife amene timadira nawo ndi Malawi National Council of Sports. Nkhani ya the Flames, mas players apanga qualify. Tikudziwa anapita ku Sanjika, amene ku State House, anacheza nda president. Panali nkhani zingapo zimezo anafunsa mwina mwache Nyamata uyu wa national team captain wao kuti mwina mwache if government can consider kuti apatse a land. One, mukuona kunazo kuti pempho limenelo ndilogwira ngati boma. That's one. Pempho limenelo ndilomveka pilani. Ineyo nthawi zonse ndakhala ndikunena ngakhale ndalowa mu office muno nanena kuti tikamangana masewera ampira. Komanso osati masewera ampira okha, masewera osiyana-siyana koma panopa tikhazikika kumpira fanzo yetu kukambira. Anthu aja ni ntchito yawo imene akugwira ndi imeneyi. Munapa iyi ndime ndi Samalani amapanga madrama awo aja manena kuti inu imene ndi ntchito yanu. Apart from my business ena amene akhoza kupanga koma ntchito yawo yayikulu yeniyeni ndi imeneyi. Panatuluka madandaulo osiyana-siyana amene atuluka pamene paja. Panatuluka nkhani yoti tikavulala kaliya timakhala kanthawi kochepa, insurance, need of welfare fund, zinthu zimenezo takhala tikuzikamba, takhala tikuzifotokoza ngati ministry. Chifukwa ni njira yokhayo imene ikhoza kuonetsera kunena kuti ife tikugwira ntchito ngati ma professionals. So anyamata aja pempho lawo lonena kuti afunika manyumba ndizoona. Sitingakaneso zimenezo. Chifukwa ngati tsogolo lawo lili limene tsogolo lawo lomwe likuyenera apatse chakudya chawo, likuyenera apatse malo okhala. Ndiye pempho lija linamveka clear. Ndikunena panopa ngati boma tamba kale kupanga kulumikizana ndi maunduna ena ningopeka za chitsanzo ngati Minister of Lands. Osaida apati kai pasi tukambirana nkhani yake yomwe. Koma sitikungoyang'ananso masewera ampira okha. Chifukwa pakuyenera ndithu kuti ikhale ndithu policy. That's what mafuna ndifunse kuti ikubwera ngati policy kuti
every time national team ikapanga qualify kupita ku Africa Cup of Nations Finals ma player azipasidwa land. Ayi. Ndifake rifuna tikhazikitse kunena kuti likhale lamulo lonena kuti kodi nkhani za masewera. Fandane nakale kuti nkhani si masewera Ampira oka. Kuli netball. Kuli volleyball. Ndi khumbo la boma limene la tonse kunena kuti masewera onse azilimira pa dziko lapasi pa dziko la Tulin. Tizitha kukhala kuti ndi national team ya draft. Ndi national team ya chess. Kandi cricket ilipo mala kuno. Ngakhale rugby. Ndi madabwa ine kuti sine madziwo zoti kumala ku rugby. Koma nditalowa office muno anandipeza nyamata ino kuti ife nda rugby. Ndeti kamanena kuti kuthandiza isakhale kunena kuti poti awa panga qualify ndiyeno tsopano afuna jana afuna manyumba titete zikhazo sokonekera koma ikhale ndithu lamulo lonena kuti tipititsa ngakhale ku parliament kunena kuti apapa tizipanga mote kodi sport titengera mote tipititsa mote anyamatawa afuna atapeza malo chani kuti ndondomeko tikhazika mwantundu wanji zimenezo ikhale ndithu lamulo ndithu. Mwakamba pa nkhani ya parliament kumeneko mafuna tizibwera. Maboma ambuyo amene anduna akhalamira pa mpando wanu nkhani imakhala imene kunazo ife tipanga zakuti. Koma mpaka na panopo zimaoneka kuti ngati dziko tilibe policy yeniyeni yonazo kuti iyi ndimene kulipanga guide pa nkhani za masewero. Even mpira timaona maiko anzathu ngati ku Zambia imakhala kunazo tali ndi special vote mu parliament imene mapita ku football. That's why mina mwache timu yawo sitapanga perish pangozi sizinatengere nthawi kupanga build timu ina. Boma la Tonse Alliance labwera pa mpando. Mukulonjeza kunazo kuti mwina mwache mu parliament pano tikhoza kumakambirana nkhani za masewero. Ndinene choncho pitirani kunena kuti boma la Tonse tinanena kunena kuti masewera ndofunika. Number 1 chotali sayene udziwa ndi chimenecho. Chifukwa tikamba nkhani ya masewera mwina anthu ena samatha kumvetsa. Dziko limene limapanga invest kwambiri pa nkhani ya masewera imachita bwino ngakhale nkhani za chuma. A president athu achakwera anakhala kukamba manifesto yawo komanso ngakhale mobwereza kampeni akhala kufotokoza kunena kuti tikamangana nkhani za masewera tisamangoyang'ana mwina mbali imodzi. Komanso tiziyang'ana kuti kodi tsogola masewera ndira mtundu wanji. Ananena president dzanalija ku State House mene amacheza ndi maplayer kunena kuti akuluakulu munapangapo kale qualify African Cup of Nations 1984. 2010 mwapangaso qualify. Ulendo una mwapangaso qualify. What is so special? Ndijani chimene mukufuna kupanga chatsopano choti mukhoza kupanga chisunthe. Chifukwa nkhani siyongopita kumene kuja mene wanenera kale kunena kuti mwina timu ikhoza khayo fokerapo kulingana ndi matimu amene pambuyo. Ndijani chatsopano chimene mwachikonza. Chifukwa nkhani sangokhayo kuti tingopanga qualify. Ndiye tifuna no allowance kapena zina zotezo. Koma tikhale ndi clear roadmap kuti tiloyera kuti. Ine matero kunena kuti ngati unduna wathu ngati mwamvetsetsa kuyambira kumbuyo konse chiloyeni mu office muno. Nanena kuti chidwi cha boma lino ndichionetsetsa kunena kuti tipange treat sport ngati serious business. Chifukwa ngati anthu akaliya yawo ili masewera tikuyenera tikhazikitse ndondomeko zooneka kuti anthu aja azikhutira kuti tiupanga masewera. Nditero pomaliza panga pa nkhani imeneyi ndiponena kuti ifeyo ngati boma tanena kuti tikufuna tikhazikike kwambiri kuipanganso sports kuidzutsanso kuyambira ku school kumusi grassroots. Komanso sitikungochita mwatoka panopa tikamba ndi boma ngati la Germany tifuna tithandizeso. Incapacity building. Tionenso kunena kuti mizu ya sport yathu ichokera pati. Chifukwa kulimba kwa mtengo tu kumachokera ku mizu. So pano ifeyo tikangokhala kuti target yathu ingokhala kuti pali chikho chakuti tifuna tisewere tikawina tione tipanga bwanji sizigwira. Ndifake even mpira wathu mwachitsanzo masewera athu ampira. Mudzaona kuti anthu akamasewera mpira maplayer athu mene tikuatengera panopa ndi mene machitira kale zosiyana. Panopa munthu amatha kungopeza kuti mwina akocha chipisi. Lero amasewera mpira bwino. Akasewera mpira national team ambapo 2 season munthu jawata. Ndiye kuti timu ijepitirire zimakhala zovutirapo. Ndiye ni matero unena kuti chidwi cha boma ili ndiona kuti
masewera taone kuyambira ngakhale kuma school ndifake ifeyo ngati unduna ndi unduna waza maphunziro tukhalanso pansi ukambirana kunena kuti sport tiye titengere ina iliyonse kuchokera ku school pansi primary mpaka ku secondary. Chabwino titakamwera madzi anduna mukuoneratu Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television TTV. Programu ino muli ndine Nkonzi ndi mulutsi Pitani Kachinziri komanso tu ndikucheza ndi Honorable Ulemu Nsungama amenetu ndi nduna yoona za chinyamata ndi masewero ndiye mutakhala pomwepo pamene tikubwera ndi zina mchigawo chachiwirichi. Monga ndanena kaletu kuti mukonera programu ino ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television TTV. Lero programu ino ndikuchezatu ndi Honorable Ulemu Nsungama amene watu ndi nduna yoona za achinyamata ndi masewera. Pano tukambirana nkhani zosiyana-siyana maka nkhani ya Makanthenje ndiyokhudza the Flames. So Honorable, ife tikufuna titamva kuchokera kwa inu. Chimavuta ndi chani kuti boma mwina mwache itayika timisonkho tinatake pa zinthu ngati mowa, pa zinthu ngati fuelo kapena pache kuti ndramayo imene yangayike pamene popo izipita kuma nkhani za masewero. Apa tiyachoka pang'ono nkhani ya the Flames kuma tione mankhani za masewero at large. Kunazoti chimavuta ndi chani? In Zambia ndikumbukira kunazoti amatenga ndithu kangwe kuchoka ndithu pa Mosi Biye ndikumaponya kuthumba limeneli. Kunoko ku Malawi kucheni kwendimecho inyu mutalo wa office mwene mungati munapanga po research vuto limakhala pati so that kuti masewero azikhala ndithu ndi special fund ngati mwe makhalira fuel. Poyambirira Pitani ndinene choncho kunena kuti pachiyewa pali mawu amanena kuti okubva mmimba ndi amene amatsegula chidzeko. Kutanthauza onena kuti ineyo ngati ndi vuto ndifuna ndithandizike ndionetse chidwi choti ndifuna ndithandizike. Ndi zinthu zingapo zimene ngati ichi sichinaende bwino ichi sichitheka. Ndikupatseni chitsanzo kunena kuti panopa tikamakamba za masewera athu ampira mmene mwaneneramo kunena kuti timafunitsitsa titakhala kuti ayi mwina kamsonkho kena kake kapite uko kakapita uko pang'ono kathandizira timu ichita bwino osati timu koma masewera ndioti ngati upite ku sport ndioti sport ichita bwino kandama kamoneka ng'ono koma ifo choti kamaperekedwa pafupi mapeza kuti kumakhala ndi thumba la ndalama zambiri zimenezi samachita ku Zambia kokha komanso maiko ambiri amapanga zimenezi. Koma ndinene choncho kunena kuti china chimene nachiona kuti chakhala chovuta kwambiri pa nkhani ya zamasewera ndi aini ake amene amapanga zamasewera. Ndipeke chitsanzo panopa mutati muyende panopa Pilani tili ndi ma association okwanira 43 under Malawi National Council of Sports alipo 43. Mutapanga kafukufuku kuti amene ali ochita-chita tangati mupeza kuti eni amene apanga zochita-chita mwina alipo 5. Koma ndi chifukwa chani nkhani imeneyi unduna wanu sumakwapula Malawi National Council of Sports kuti ithetse ma association amene? Chifukwa lero ndikhoza kungodzuka ndikapanga register association yanu andi nkhanizo zimangotuluka m'manyuzi kuti ayi apapa tikhala strict zinayamba kalekale mpaka ndikuona kuti zatsanukiranso ku boma la Sopanoli zimezo zikukambidwa kwa palibe chikuchitika pa ground. Ndiye ndiyankhe choncho Pilani kuti ndikukhutira kuti iwenso kuzidziwa kuti zimakhala zimene zimachitika. Ndiye ineyo nditabwera mu office chimene nanena ndichonena kuti ngati mukunena kuti ma association alipo 43 koma amene ali active alipo 7. Mavuto ndi chani? Mavuto ene amene amabwera ndionena kuti anthuwa mwina alibe office. Ena ambiri mwa iwo abwera ku office mwanga muno kuzapempha thandizo. Ndiye mafunsa kuna kuti in office yanu ili kuti tilibe office. Okay, ndalama zimene mapatsidwa zochepa zomwezo pamafunika ndithu audited accounts. Anthu amene akuthandizana aja azikhutira kuti ndalama zimene mukulandira mugwitsa ntchito bwinobwino. Nthawi yomaliza imene munapangapo zimene zindiliti asitinapangepo. Kodi ngati mukanika kudalirikidwa ndi 5 kwacha akudalireni ndi 10 kwacha ndandani. Komanso anthu amakhozomana ndi ndalama kuchokera makampani osiyana-siyana, makampani amene ajaso amafuna atakhutira kuti aone kuti ndalama zija mwazigwitsa ntchito mwa mtundu wanji. So ngati anthu aja sakupanga zimene zija oloboma silingadalire zinthu zimene ziyenera kuti zikhale mchimake. Nawo kuyankhapo funso limeneli kunena kuti kodi simukuwakwapula bwanji Malawi National Council of Sports? Iyi ndi ntchito imene ndapatsa panopa Malawi National Council of Sports kuti ayenera kuitenga mwanthunthu komanso motsimikizika
mukhoza kufunsa kuti munapanga chani mmene president amakhazikitsa board ya Malawi National Council of Sports. Ndinapempha kuna kuti pakhale special time ikhalepo nthawi yapadera yoti pakhale orientation. Tinapita kusalima zina zimene makakambirana nkhani zina ingati ziti zimenezi tapatsana ma assignments komanso osati ma assignments oti kungopatsana chabe komanso tapatsana ma targets ndi nthawi kapena kuti ma deadline time frame. Kuchokera apo fika apa ndifuna ndimve malipoti amenewo. Ganizo limenelo linabwera konso kumene kuti amene wamatitopetsa chifukwa chimene ngachite amayankhula memo yankhuleni muti mwina tingo wasi amene sali siyasa abwerere. Nanena kuti no, ayitaneni ma association onse alipo kati 43 tikhepo ndi nthawi yoti tikhoza kukhala ndi ma workshop. Anthu amukhoza mango panga achimbu kuti akudziwa zimene akufuna akuyene kupanga koma mukaphunzitsa abwere na aphunzitsenso kuti kodi akhoza panga handle bwanji zinthuzi, kodi zama accounts zimakhala bwanji, kodi just kungokhala ndi office zimakhala bwanji. Zinthu ngati zimene zinthu zophweka kuzipanga ana aja akamvetsetsa ndi akamalephera ndi mukhoza panga zimenezo. Mupeze kuti anthu akaphunzira muzaona unena kuti mwina out of 43 mwina 40 mwina akukwana pana kupanga zinthu zotheka. Ndiye ndi direction imene ngati boma lino la tonse latenga ndipo tifuna tionetsetse kuna kuti masera ana lonse asalephere. China pa nkhani yomweyi tikukambapo za phunziro ngati physical education in primary schools ndi infrastructure. Tikukamba zopanga develop sports including football imene tikamba panopo. Koma tikupeza zoti infrastructure yathu mwina mwache over 30 years panopo yakhala kuti anso kuti ndinezo tina maki 26 27 years yonse li dilapidated state. Memu nali mabwalo ama school mukhozo kutsimikiza pano namangapo ma church center ena pano namangapo ma charity. Panopo tipanga chani kunazo kuti to make sure kuti zinthu zibwerere nchimake memu zinatili kale kuti anthu timatheka kuchoka akuchitawira makasewera pa chitawira primary school akunkolokoso makasewera pa nkolokosa community center ground kuti konse kunali ma ground kakukawali kuti panopo zonsezo zidata inuyo ngati boma pamene pa mukuzunikira bwanji. Ndinena choncho pilani kunena kuti vuto limenelo ndi vuto ndithu chifukwa kusweka kwa masewera malo osewerera ndiye kuti masewera sakuita basi. Ifeyo ngati boma la tonse tanena kunena kuti tikufuna kuti vuto limene lithe. Kodi litha bwanji? Tionetsetse kunena kuti tikhale ndi mabwalo osewerera. Mwina kwina anachita kutheratu koma sizingachita kutheratu kunena kuti mpakana kukanikopeza malo kupanga zimenezi. Ifeyo tionetsetsa kunena kuti maskulu athu ngakhale maskulu amene zimanga atsopano azimangidwa ndi ground likhalepo. Ndikupatsani chitsanzo kumene tikumanga bwalo la Bullets panopa anatenga malo aja Zingwangwa imagwiritsa ntchito ngati ground lawo anatengedwa koma tinanena kuti ayi poti mwatenga malowa ndi amene mukukonza ngati stadium ya Bullets mutipeze malo pompano Zingwangwa isasokonekere ikhale ndi ground lawo ngati school. Tikunena panopa ground la Zingwangwa inapangidwa mpaka naso ali ndi basketball court, netball court, mongogwiriza naso ndi mmene masewera ene okhalira osati kungokhala ndi chibwalo chimodzi basi yongoserera mpira. Chidu chathu mmene nena kale nchionetsetsa kuti masewera onse apite patsogolo. Ndiye ifeyo ngati boma latsopano tikuonetsetsa kunena kuti school yonse ikhale ndi ground lake. Panopa tikhalanso pasi ndi unduna wa za maphunziro tinakambirana kale kuti tikambirane kunena kuti kodi tipanga bwanji promote sport. Ndakhala ndikunena mobweza kunena kuti boma ili chidu chake ndionetsetsa kuti masewera tachotsere basi tachotsere so ku school. Ngati tikuachotsera ku school for sure kuyenera kukhale mabwalo ake mabwalo osewererapo. Ndiye amene yonse ngakhale nkhani sikhala sovuto koma ngati ngakhale ndi vuto kwenikweni mwina kwina kwake umene kuti zinachita kuvutikiratu komano ndikhulupirira kuti tipange benjira. Koma honorable minister mwina mwache pamapeto penipeno funso langu lomaliza ndi timene linazo kuti simaona kuti mwina mwache pakati kusiyanitsa kwa mwina mwache kwa sports ndi education maunduna amene wa mwina mwache kumaikoso pamene pamakhala ngati pali vuto limeneli kuti education makhala ngati kupanga izi sports kupanga izi momwe tibwezi mukupezana pakati ndi kupanga chinthu chimodzi because anthu amene magwisa ntchito ngati amasa ndi amodzi. Malawi School Sports Association kwa makhala ngati uku kuli sports uku ena they belong to Minister of Education. Zona zake zeni ndi zimenezo koma Bible muli mawu amene oti awisa dzenda limodzi asanapangane. Ifeyo ngati unduna wa zamasewera ndachinyamata tikhazikike ku zamasewera fani zimene tikukambirana pano.
ndanena kale panopa kuti tamba kale kukambirana ndi anzathu au nduna wa za maphunziro ndipo sitikunguyang'ana mbali imodzi tikuyang'ananso nkhani ngati ya PE kale kunali masera ngati masera ongolimbitsa thupi anthu nkumachita bwino panopa kulibiretu ndetu ukamba kuti tigwire ntchito limodzi ina mwa project imene nayo ndi imeneyi nde kumeneko ndikukhulupirira kuti tikamakamaliza meeting yathu tikamakambirana ukatuka zinthu zambiri pati panga agenda ya mphamvu ndithu yoti pakati pa unduna wa zamasewera ndi maphunziro amene ali achinyamata ndiye kuti pakhale kugwirizana ndiye mavuto amene alipo tikakambirane kumene kuona kuti kupita kutsogolo tipange bwanji amene wasakhalanso nkhani chifukwa si nkhani yonena kuti ayi tidzakambirana panopa tikuyambapo kuti tinayamba kale kukambirana ndipo tipitirira kulowa ndithu into serious business kukambirana za mavuto amene alipo pa nkhani za masewera. Ndathokoza kwambiri anduna kuti munandipasa danga lodzayankhula nanu ngakhale kanali kanthawi kochepa ino ndino munthu wabize kwambiri mwabe ndikhulupirira kunazo kuti ayi mwalongosola nkhani zina ndi zina zimene zomwina mwache anthu amafuna atamva mpulogalamu ino ya Sports Arena. Ine ndikuthokozeni kwambiri. Zikomo kwambiri. Mumaoneratu Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television TTV. Programu ino mnali ndine mkonzi ndi mulutsi Pitirani Kachinziri komanso sinali ndekha ndimacheza atu ndi Honorable Ulemu Msungama amene watu ndanduna oona za achinyamata komanso za masewero ndiye mtadzakhala pomwepo tu sabata ya mawa tione kuti kubwesenza mtundu wanji programu yanino ya Sports Arena. Zabwino zonse pamene mukuona ma programu otsatirawa pano pa Times Television TTV.